Nyang jinoe siat teungoh udeb lam dunia media, teungoh udeb dalam sistem milenial. Demi menyenangkan hati penonton, uroe nyoe tatem aléh nyang hareuem keu haleue. Selain cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada orang tua dan guru. Ka seb cinta keu Allah, cinta keu Rasul. Ka seb keu Rasul, cinta dua orang tua dan dok itikeuet 50. Beutôi ya, Bu? Peuet boh taméh bak teungoh nyoe geuneuturi bak droeneuh. Awaluddin ma'rifatullah, awai-awai dalam agama, awai terarah pemuda-pemuda pada kebaikan. Jadilah kalian pemuda-pemuda, ad-dinu fi yadil fata. Agama akan kokoh, agama akan kuat, agama akan tangguh jika barisan depan itu pemuda. Pemuda lagée toh, Teungku, pemuda nyang mampu teuntang bidang agama. Nyang bék na pemuda dua boh bagoe. Goe peurtama, pemuda nyang sibok, nyang jinoe siat teungoh udeb lam dunia media, teungoh udeb dalam sistem milenial. Udeb masa droeneuh umi, udeb masa droeneuh abu teuntée gohlom na udeb media. Tapi tacok aneuëk geutanyoe tapuwoe bak masa udeb geutanyoe, nyoe han mampu. Teutapi bagaimana gobnyan udeb dalam sosial media, bagaimana pemuda uroe nyoe udeb bak zameun jinoe, maka tergantung orang yang menjalaninya. Uroe nyoe teungoh udeb masalah media. Di segala aspek, baik nyan Facebook, Instagram, YouTube, peulom jinoe teungoh viral aplikasi TikTok. Ya, aplikasi TikTok. Nyan poh 12 watée, teungku-teungku, abu imum syik, gurée-gurée banmandum, nyan poh 12 watée nyan model live. Nyan poh 12 watée peureuté-peureuté artis dum. I Beurgek, Beurgek Official. Cik Nasrul, live. Cut Bul, Cut Bul, Andri, Cut Bul. Ah, ilong fan Cut Bul lôn. Ateueh nama live Cut Bul nyan habéh galak lôn. Lhée malam nyang ka u likot Cut Bul lawan ngon Abu Laôt model kruet bulée kunéng. Ya Allah. Ilong ku nyan peukateue meunyo ka julang malam ku nonton nyan keudroe ku. Kubuet ku laén. Meuratéb di ka ba-o teuka nyoe. Ya kan? Mupakat tanyoe mandum nyoe. Nyoe. Bak mita follower. Bak mita peunonton. Bak mita ngak diikuti. Trok bak bulée keuneng di Cut Bul geutem kruet. Walau desya keudeh. Demi menyenangkan hati penonton, uroe nyoe tatem aléh nyang hareuem keu haleue. Memang untuk tapuwoe keu masa tanyoe lagée lôn peugah bunoe, ha, hana peue cuba. Tapi na ureuëng nyang ék teungku, soe beujiôh ngon geuta, taduek beujiôh ngon internet. Bék na meulampu pih. Daerah-daerah Cipinang keudeh, watée keudeh. Bak daerah glé meurusa ngon gajah-gajah ngon rimueng nyang keunan tiak ék. Nyan tamong udeb teuh ala sufi dah. Tapi meunyoe udeb geutanyoe di kota, ék taperankan keuhidupan tanyoe beujiôh deungon maksiat, itu luar biasa. Maka uroe nyoe le that lôn kalon-kalon. Gara-gara media, sebenarnya hana salah, Teungku, Abu, hana salah aplikasi nyang dipeugét lé KPI. Karena ipeugét keudroe awaknyan. Cuman uroe nyoe ka dibloe aplikasi oleh negara Indonesia, kemudian dipakai dalam Play Store. Karena geutanyoe tertarik, ta-download. Nyoe lôn peugah video 12 thon nyang ka u likot. Lôn pernah lôn kalon video nyan 12 thon nyang ka u likot, sidroe artis Indonesia, Teungku, nyang berinisial M. 12 thon nyang ka u likot, viral video jih ban saboh Indonesia menghujah, menghina, mencaci maki artis nyang goyang-goyang bak video. Teungku kalon, Teungku buka bak YouTube, Teungku boh judul Marshanda Goyang-Goyang di YouTube. Nyan video nyan 12 thon nyang ka u likot di-upload. Ipudeb musik ngon HP laén, kemudian ipeuduek HP laén dikeue, jih digoyang-goyang, dipraktek ikuti alat musik nyang na bak video. Ureuëng nyang nonton jih mandum menghina, mencaci maki, Marshanda sudah pungo. Ka gila. Model goyang-goyang sidroe. Rupa jih, rupa jih. Nyang jipeulaku lé Marshanda 12 thon nyang ka u likot, rupa jih aplikasi TikTok nyang hari ini sedang viral. Meunyoe meunan, meunyoe barokon ban saboh Indonesia nyang na nonton Marshanda goyang-goyang bak YouTube nyan, deungon pasoe musik nyang laén geupeugah pungo, cukôp ramé uroe nyoe nyang pakai TikTok, ureuëng pungo dum. Cuman jameun hana tateupeue, saweuek gohlom na nan TikTok. Pulom uroe nyoe aneuk-aneuk tanyoe, adik-adik tanyoe, ho ka, pumah. Kadang meuék ngon nyoe tanyoe. Ilôn keunak nyang ka pakai TikTok. Nah. Ha, nyoe konten na beuh. Nyoe meunyoe na pakai meuri. Oh, mungkinkah diri ini, sambung. Ho, sambung. Ka ma aneuk miet ni, ma aneuk miet jeuet keu cit. Nyan bèk tapancéng le that, bèk le that tapancéng laén, cit tateupeue nyan. Tameuudép uroe nyoe lam zameun nyoe pandai-pandai kita meulompat. Adak tupée grob icén keunoe icén keudeh, saboh saát akan rhot. Berarti ikuti zaman. Maka nyang lôn peugah, peumuda bèk sibok deungon ikuti zaman, tinggai ibadat. Nyoe peumuda nyang bagoe peurtama. Peumuda nyang bagoe nyang keudua, kareuna ajab agama ka jiôh, teuntèe peungarohnya ya lagèe tanyoe peugah. Jak cok aneuk dara gob, mé keunoe, jak cok idéh, mé keudéh. Meu'ah cakap Umi, lôn cikot bacut keu masalah aneuk dara nyang ka neupeutunang, nyang ka neuteurimong tunangan dari sidroe linto. Lôn kalon di Aceh ka meuadat, asai ka na tunangan, lôn kalon ka jeuet baba. Mungken hana dicok Keutapang, tapi na daerah kamoe. Jangankan sigohlom ditunang, imeuturi mantong ka jeuet baba. Ah lheueh tunangan leubeh lom jeuet baba. Alasan teungku, kiban han tabi tunangan nih, adak ujong-ujong ka dimeukawen cit tuan. Membiarkan anak geutanyoe nyang gohlom terikat hubungan nikah antara lakoe ngon binoe atau gohlom geumat jaroe malém, nyan tabiarkan tanyoe meudosa, walaupun itu tunangannya. Karena di likot geutanyoe, tanyoe hana peue-peue peulaku. Nyoe meu'ah cakap tapeugah. Karena membiarkan aneuk geutanyoe lagèe nyan sehingga teupeungarohlah. Karena alasan ka jeuet keu tunangan, nyan meudosa. Wahai aneuk-aneuk dara nyang na di Cot Keutapang khususannya, tapi mudah-mudahan hana di sinoe. Droeneuh geujaga lé ureueng syik, ubit kon geujaga. Watèe rayeuk mantong geujaga, jangan meucinta-cinta seulaén cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada orang tua dan guru. Ka sép cinta keu Allah, cinta keu Rasul. Ka sép keu Rasul, cinta dua orang tua dan guru serta keluarga. Kureueng laén, watèe ka trok masa, silahkan. Bèk sampai aneuk-aneuk dara di Aceh lagèe kheun ureueng awai, meunoe kheun. Aneuk dara jameun jinoe tamseboh kayèe, jih gohlom tabloe jeuet rasa-rasa dilèe. Aneuk dara jameun jinoe tamse jih barang di keudè, jih gohlom tabloe jeuet rasa-rasa dilèe. Bèk jeuet aneuk dara lagèe boh kayèe, beudôh ureueng jak u keudè. Na ureueng meukat boh salak, meukat boh apel, meukat boh nyoe, boh jih, boh rambut, boh langsat. Ha? Padum sikilo boh langsat nyan? Lagèe biasa gob peubloe 15 ribèe, lôn 15 jih. Jeuet tarasa peumaméh, peutabeue, peumasam. Cok sineuk. Watèe tacok nyoe, nyoe masam sagoe nyoe blah déh. Blah déh tabeue, blah noe. Nyoe maméh, lhèe neuk lheueh tarasa, baru tabloe. Meunyoe na tabloe, ladôm hana bloe. Bèk lagèe nyan. Nyang lôn peugah keu aneuk dara inoe, wai langèt idéh. Inoe jroh-jroh that. Uroe nyoe nyang brat patôt tajaga adalah keudua orang tua. Keudua orang tua nyoe meu'ah cakap Umi, uroe nyoe teungku tanyoe teungoh tajaga sinyak teuh. Ha? Ngak glah ngon huköm Allah, bèk sampai singoh lam nuraka. Lam nazam Aceh ka na geukheun watèe meudike. Tulông, hai mak tulông, leupah tutong ma-e apui nuraka. Geujaweueb lé mak, "Wahé aneuk, bék peugah tulông, ngon luweue puntông hai aneuk peulikak donya." Lalu kupeugah, aku bisok luweue puntông nyan teuh aurat desya keuh aneuk meutuwah. Ngon parang puntông ka peucrok poma hai aneuk, ka lheueh kupeugah desya han ka patéh, hana pat tulông aneuk meutuwah, bah tutong kah lam nuraka. Seb tapeudidik aneuk, seb tajok bak agama. Ikeu lé aneuk laén, "Sakét, hai ma sakét, leupah sakét ma-e apui nuraka." Tajaweueb cit teuh lam syeuruga, "Wahé aneuk, bék gata peugah sakét, kah laloe poh bandét masa lam donya." Rata inong keu aba aneuk sabe kupeugah han ka patéh. Meunyoe tajok ubak agama, glah ngon Allah. Tapi na cit nyang geujaweueb, "Wahé aneuk, bék peugah sakét, mah ngon ayah pancuri sawét masa lam donya." Aneuk lôn likot kah kayém droe keuh mantong. Rupa jih mak ngon ayah tukang cut sawét masa lam donya, aneuk-aneuk tuboh. Nyoe nyang cukup hék uroe nyoe bak tajaga aneuk, bak zaman di mana tanyoe gohlom peunah tamudeb zaman nyoe, tapi aneuk geutanyoe ka jimudeb, dan aneuk geutanyoe uroe nyoe hantom peunah jimudeb bak zaman geutanyoe. Pandai-pandailah kita menjaga anak. Maka generasi pemuda nyang na di sinoe, alhamdulillah, dengan bimbingan nyang sesama ka lheueh geupeugah bunoe lé Pak Geuchik, nyang ka lheueh neukiban Kok kreueh Pak Geuchik bunoe? Nyan ukeue keu Bupati Bireuen, Pak. Ilong lagèe nyang galak, ladôm Geuchik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leumo tumplu, hai mangat. Nyan lagèe beliau bunoe ni keu bere aku musuh. Talo droe ku malam nyoe. Insya Allah, nyan ukeue calonkan sebagai bupati, insya Allah. Termasuk lôn-lôn kucok geuh nyan cit. Nah, dari Panton kuning keu kabupaten, keunoe kupiléh geuh nyan, insya Allah. Alhamdulillah, malam nyoe tameusawa di sinoe. Nyang pertama sekali talakée bak Allah, ulôn tuan beusehat beu ilôn peugah haba. Nyang keudua, para pendengar nyang budiman, beu neuduek bék teungeut. Mudah-mudahan geubri pahala kepada geutanyoe nyang ka hadir dan kepada saudara geutanyoe nyang mungken geuteubiet kadang-kadang dalam keadaan sakit atau lain sebagainya. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Umi, Teungku, nyoe tanyoe mantong posisi buleuen Syakban. Padub malam treuk geutanyoe akan tatamong dalam buleuen Ramadhan. Teumpat ibadat nyoe teungoh geupeugét. Teumpat ibadat nyoe ka lheueh geuseuleusaikan, teungoh geutamah-tamah, geutamah-tamah sampai sempurna. Umi, Teungku, ci neukalon meulasah droeneuh. Nyoe meulasah nyang geubangun nyoe peunoh deungon tanda tanya. Nyoe bak lôn duek, bèk lé foto. Ha, ka jibeulagak ateueh foto. Hana. Pai seubut untuk. Bèk teubiet, pé mata siblah ibu sudur. Hai, ci neukalon meulasah droeneuh. Nyan meulasah droeneuh nyang ka geupeugét nyan. Nyan bak lôn duek-duek bunoe nyan lôn bileueng lé tameh meulasah. Nyan tameh meulasah 50 boh. 50 boh. Aleue meulasah 13 boh leupeh jalan. Sa, dua, lhèe, sampai trok bak imum, 13. Tameh teungoh peuet. U ateueh kubah nyang na jeundela meukaca lapan. Nyoe lôn tuan rasa nyoe nyang bangon meulasah nyoe ureueng meutauhid di sinoe. 50 boh tameh keu tanda geuneuk peuturi bak geutanyoe, wajéb geutanyoe turi Allah deungon iktikeuet 50. Nyang wajéb bak Allah 20, nyang mustahil bak Allah 20, nyang jaiz saboh. Nyang bak Nabi peuet wajéb, nyang mustahil peuet, bak Nabi saboh, geunab 50. Nyoe keu tameh nyoe geulantoe iktikeuet 50. Beutôi ya, Bu? Peuet boh tameh bak teungoh nyoe geuneuk peuturi bak droeneuh. Awaluddin ma'rifatullah, awai-awai dalam agama turi Allah. Islam, iman, tauhid, makrifah, watèe meusapat barô geukheun agama. Nyan peuet boh tameh bak teungoh, nyan mungken keunan tanda. 13 boh saf dari inoe sampai bak Teungku Imum. Geuneuk bithèe bak tanyoe rukon seumayang 13 peukara. Keumudian u ateueh keudeh, u ateueh bak peureukeuna, bak kubah nyan na lapan boh kaca. Meunyoe na iktikeuet 50 tanyoe lam até teuh dan tapeurankan dalam udép teuh, keumudian dalam seumbahyang tateurapkan dalam keuhidupan tanyoe na taseumbahyang teuntèe 13 boh rukon. Ya, kemudian dalam udeb tanyoe na peuet boh, Islam, iman, tauhid, makrifah. Insya Allah, lapan nyan tamong syeuruga lapan. Amin, kheun. Berarti meulasah nyang geubangun kon meukeuleuh geupeugöt. Ada Islam di dalamnya, ada agama di dalamnya.